Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Berkay ve Ege var. Bana motor kullanmayı öğretecekler. Doğru mu? Doğru abi. Şimdi, bugün İlkay motorcu yapacağız sonunda. Bugün, evet. Dediler sonunda ki bir motor kullanmayı öğren. Dedim ki vitesli motor kullanamıyorum kardeşim. Öyle bir olayım yok. Honda kinetik, scooter tarzı şeyleri alır götürürüm. Orada hiç sıkıntı yok. Ama dedim bu böyle vitesli falan kullanamıyorum. Bunların sesi sedası da hoşuma gidiyor aslında. Gitmiyor da değil. Ama bu adamlar kullanıyor. Kasklar, Robocop gibi. Şunlara baksana abi, böyle bir iniyor. Diyorum ki oğlum NASA görev mi verdi? Mars'a mı gidiyorsunuz? Yok abi, motor kullanacağım diyorlar. Şimdi bugün kullanacağız. Ondan önce ben bir şey söyleyeceğim. Yüksek müsaadenle. Çok konuştum. Biraz ben konuşayım Ege. Evet, aynen. Sen çok susmuyorsun çünkü. Sustum abi, dinleneyim ben. Şimdi bu adamın çok fazla motor bilgisi var. Yaklaşık... Yok var, ben biliyorum. Yaklaşık 10 yıldan beri de Amerika'da yaşıyor. Birçok konuda güzel bilgiler edinmiş. Motor dışında da, motosiklet dışında da. Aksesuarı, motoru. Doğru mu baba? Doğru. Diyorum ki oğlum video çek. Ya çekeceğim. Bugün olmadı. Yağmur yağdı, güneş açtı. Ya diyorum ki çek. Bak millet kaliteli içerik istiyor, seviyor. En son Berkay Sürmeli diye kanal yaptık. Evet. Berkay Sürmeli kanalını takip edin. Çok güzel böyle evden işe, ondan sonra işten eve videolarım var. Anlat. Yani okula giderken çektiğim videolar var. Genel konulardan bahsediyorum. Yani bir Amerika'daki bir Türk ne yapar? Özellikle motosikletli hayatta nasıl kalır? Böyle hem Amerika'nın yaşamından, hem edindiğimiz tecrübelerden, hem de bir motosikletli burada ne yapar, ne eder, hangi ekipman alır, kaça alır, hangi motorların fiyatları nelerdir? Bu tarz bir bilgiler vereceğiz. Böyle Ama yani ya. Şovlara gidecek, onu Tabii, yapacak, tabii. zenginleştirecek. Ben sürekli akıl veriyorum kendi aklımca. Diyorum ki oraya git, bunu yap falan diyorum. Dedim ki bu reklam karşılığında da dedim, bana dedim 50 saat motor dersi vereceksin dedim. Motorcu yapacağız. Ya şimdi motosiklet cenneti abi burası. Motosikletlere de çok teşvik var zaten. O yüzden bir sürü etkinlik var ve bir sürü marka buraya geliyor. Onların bir sürü etkinliklerine işte gideceğiz, çekeceğiz, anlatacağız. Ege'yi alacağım. İşte İlkay'ı götüreceğim. Geç. Bir şeyler yapacağız. Mevsim böyle. de elverişli güzel. Yani çok Yani bir mevsim yağmurumuz, de- karımız yok. Tabii ki Evet. yani 12 ay motosiklet binilebilen bir yer burası zaten. O yüzden motosiklet cenneti. Ben de 12 ay bilmiyorum. Daha Ama bismillah. şimdi yapacağız. Şimdi ilk ayı da motorcu Sen yapacağız. zehri bir kere al binersin abi. Aynen abi, o zehir meselesi. Sevgili Elif, buradan bizi izliyorsun biliyorum. Kızıyorsun, ne motoru, başımıza iş çıkartma, ben korkuyorum falan diyorsun ama ben kaçak motor kullanmayı öğrenmeye başladım diyorum. Vallahi öğren abi. Motosiklet burada hayat kurtarır yani. Millet pavyona, kumara gider, biz motora gidiyoruz. Motora Ne yapalım gidiyoruz. abi, kaçak motora gidiyoruz. Genelde aslında öğrenen değil de öğretenin, yani ona biraz tepki olur. Tepki Niye olur, öğrettin, evet. sen Şimdi bunu bulaştırdın. Şöyle bir şey var, ben bir şey öğretmekten hiç haz eden bir adam değilim. Bu adam öyle değil abi. Bu adam, ben daha önce de şahit oldum. Oturuyor, anlatıyor, sıkılmıyor. Adamın didaktik bir yönü var yani. Böyle ben öyle değilim mesela. 10 dakika bir şey. Ya Egem sen de bunu beceremeyeceksin galiba falan. Gidiyorum böyle Vazgeçin. direkt, tamam mı? Hani pislik adamım ben. Abi- Bu adam öyle değil. Sabırlı. Güzel öğretiyor. Öğretmenlik geçmişimiz de var. Affedersiniz. Çok Ben- affedersiniz. ben Hocam Ağrı- çok affedersiniz. Ağrı'da bilgisayar öğretmenliği yaptım. Burada üniversitede bilgisayar derslerine falan girdim yani. Öğretmenlik geçmişimiz de var biraz. Sabırlı adam. Öyle boş adam değiliz yani. Öğretmenlik geçmişimiz var. Var. Bizim de öğrencilik Öğreteceğiz. geçmişimiz var. Ne olmuş yani falan diyor. Doğru, evet. Şimdi baba bugün ne yapacağız? Neyle öğreneceğiz? Abi bugün şimdi ben senin hiç sıfır tecrübesiz kabul ederek Scooter Evet. kullanmayı bilen adam olarak. okey. Şimdi benim burada da Illinois'de de aldığım şeyler var, kurslar var. Bu başlangıç için motosiklet Tamam. kursları. Ben onları bir yere yazmıştım zaten. Kafada bir yerde duruyor onlar. Nasıl başlanır, nasıl yani en baştan vites atmaya kadar bugün gitmeye çalışacağız. Tamam hadi bakalım. Ufaktan öğreteceğiz sana. Artık sana da bir motor alırız sonra da. Sen satıyordun motoru. Anlaşabilirsek döndün. vereyim hemen abi. Günün sonunda Motor alırsan Motor şaşırmayın. burada. Hemen alayım. Şuna bir değer biçelim. Arkadaşlar bir yardımcı olun. Motor alıyoruz abi diyormuş. Günün sonunda pazarlığa oturursanız şaşırmam valla. Ama 5000 yapma yine sen. Adam Lowballer'lık kaç yapma. liraya satıyorsun motoru? Şu an 6800'de ilanda. Ne diyor millet sana? 5000 vereyim mi diyor. 5000 vereyim gelimi alayım. 4500 vereyim. Ben de onlara diyeceğim ki yazdıklarında ben sana 5000 vereyim sen motor al. Bu kadar da ölücülük olmaz. Abi şimdi pazarlıkçı bizi bilirler Kayseri. Burası Kayserili kaynıyor, ben size söyleyeyim. Bunlar Amerikalı'nın Kayseri'si. Adam 6-8'e koymuş. 4,5 vereyim diyor.
Öyle bir şey yapacaksan yabancı gibi son 5 ben Aynen. Tabii. Veririz değil mi hacı? Veririz abi. Parası da yok. Evet, Her tarafa evet. soruyor. Parası da yok. Veririz değil mi hacı? Ben Sen de motoru varsın. zaten eskisine yani orijinal haline çevirsem Berkay alacak inşallah. Ben hiç bırakmam. Abi o egzoz nedir ya? Kötü mü? Tamam. Ya kötü abi ya. Ben şimdi adamdan yanayım abi bedava dersin. Abi açalım Oğlum sesine o ne bakalım biçim biz egzoz ya? Öyle egzoz mu? Ya var işte sesi tamam sesi okey güzel de şekli güzel değil. Ben beğenmiyorum şimdi. Abi arkadan görmüyorum motoru, sıkıntı yok. Ses. Yani bu stak halinde satsaydı, fabrika çıkışı halinde satsaydı ben hiç bırakmazdım. Kesin alırdım. Ben almayayım değil mi? Yani senin Müşterimi için şu an kaçırma. değil abi. Senin Yok için. al. Veremem. okey Yok de ben senin sana için. sonra ilk motor olarak bunu veremem. Yok senin için şu an değil. Şu an bu motor senin motorun Kardeşim değil. şu an alamam. İyi gün görüşürüz. Neyse bir dahaki motoru var. Ya hoca öyle dedi şimdi. Hoca ne derse Hoca abi? mı? 50 saat bedava ders alacağım. ya. Hoca işimi bozma ya. Evet. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş geçelim bakalım. Ben bir kaskımı takayım. Şuradan kaskı alayım. Kaskı da göstereyim. Hocam bunu mu takacağım? Evet abi. Peki. Şimdi bunu takacağım sevgili arkadaşlar. Berkay da yanımda olacak zaten. Harbi ders yapacağız bu arada. Yani Evet. şaka değil. Hani Yok abi şaka değil. belki Direkt öğreteceğim yani. motordan çok iyi anlayan arkadaşlar izliyordur. Bu ne ya falan filan diyordur ama işte hem muhabbet hem de böyle bir motor daha profesyonelini bu adam yapıyor zaten kendi kanalında. Berkay Sürmeli diye yazın. Bu tip çıkıyor zaten direkt. Böyle motorla diye çıkıyor. Mis gibi de videoları var. Ben çok motorcu bir adam değilim. İnşallah olacağım. Zehri alacağım. Çok hoşuma gidiyor gerçekten ama o zaman izlerim. Derim lan ne biçim sürmüşsün falan. Ondan Şimdi sonra diyorum da- kanka ne güzel gidiyorsun yağ gibi maşallah o zaman derim. Bilmem neyi kapatsana şunu bunu açsana falan filan yazarız yani. İyi bakalım bekliyoruz yorumlarını. Tamam hep ben reklamını yaptım. Oğlum kendi kanalın reklamını yapsana arkadaşlar Abi- böyle diye. İşte kanal Berkay Sürmeli. YouTube'a yazarsanız daha özel bir ismimiz yok. Çünkü 2 kişi izliyor henüz. Biri Ege, biri ben. Ben de izliyorum. Sen Yalan de izliyor 3 söyleme. kişi. Evet. Ya niye 2 yazıyor o zaman? 2 yazıyor. Bu izlemiyor. Ben izliyorum ya Sen hemen biriniz ilk izlemiyorsunuz koyduğu lan. anda koyuyorum Oğlum niye yazıyorum terbiyesizlik hemen. yapıyorsun? Ben like atıyorum. Ulan sen diyor musun? biri benim çünkü biliyorum. Diğeri kim? Çıksın lan Bana ya- burada. Hocam kendimizi germeyelim. Dersten önce kendimizi germeyelim hocam. Boş verelim. Ama ileride bir ismimiz olursa hani bir zaman sonra isim mi alınıyor YouTube'dan? Evet, O zaman- belli bir kullanıcıya ulaştıktan sonra 100.000'di galiba o. O zaman hiç Yüreğine olmayacak. indi. Siz YouTube'a benim ismimi yazın öyle bulun. Yoksa çok uzun o linki falan. Bir de bir şey söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Sizden ricam bu adamı mümkün mertebe zorlayın. Abi onu çek, abi bunu çek falan değil. Çünkü Evet abi. elinde bir sürü bilgi var. Kafada bilgiyi sadece işe götürüyor, eve getiriyor. Öyle bir tip yani. Bol bol paylaşsın. Paylaşmayı da seven bir adam. Çektirin. Ben de arkanızdayım. Ben de yazacağım yorum. Eyvallah. Küfür yorum Bekliyorum. yazabiliyor muyuz? Engellerim. Ben geçer artık. Engellerim abi. Ne yapıyoruz babacığım? Evet abi şimdi gel bir üstüne otur. Hadi bakalım bismillah. Allah Hayır. oturduk. Evet. Yalnız motorun üzerine otururken abi şöyle bir şey yapıyoruz. Geri gel. İneyim yani. Evet. Şimdi motorun üzerine otururken freni sıkıyoruz. Öyle oturuyoruz. Niye Şöyle. kaçıyor mu? Motorun kaçma ihtimalini engellemiş oluyoruz. Ha. Fren zaten burada biliyorsun. Evet. Freni sıkıyorsun abi. Motorun üzerine öyle oturuyorsun. Peki. Bu önemli bir kuraldır yani. Haydi Her bismillah. zaman. Çünkü eğim olur, bir şey olur. Sen üzerine oturduğun zaman ağırlığını vereceğin için biraz ayaklıktan kurtuluyor motor. Öne kayar bir şey olur. O yüzden elimiz her zaman frende. Birinci kural. Evet, şimdi Safety first. biraz kumandalardan bahsedelim. Ön fren sağ elimizde. Tamam. Sol elimizde debriyaj var. Ha bu fren değil bu debriyaj. Bu debriyaj. Eyvallah. Scooter'daki gibi değil. Scooter'da Ön arka fren. Evet, ön arka fren oluyor. Tamam. Bu frenimiz abi. Arka frenimiz de burada. Bu. Arka freni de buradan kontrol ediyoruz. Ben onu vites zannettim. Yok, vites öbür tarafta. ya. Şu küçük. Vitesimiz burada abi. Bunlar sinyaller. Uzun kısa. Tamam. Bu devir kesicimiz. Motoru Tamam. durdurmaya yarıyor. Yani motor çalışır vaziyette bu şekilde. Motor durdurmak için anahtarı da çevirebiliriz ama bazen eğimli bir yerde durursak eğer buraya elimiz yetişmeyeceği için freni bırakmadan buradan freni bırakmadan çat diye kapatabiliyoruz motoru. Şu da çalıştırma marş motoru. Onun haricinde çok bir kumanda yok. Basit. Tamam. Viteslere şimdilik Şimdi bu geçmeyeceğiz. fakir motor olduğu için mi çok kumanda yok yoksa geneli böyle mi? Yok geneli böyle. Şaka. Bunda da öyle. Hemen seninkine de laf attı hemen. Bunda da öyle değil. Onda da öyle. Aynısı abi. Laf kondurtmaz eski Çok motoruna. bir fark yok. Şimdi bu benzin şeyi. Eyvallah. Onu açıyorsun, benzin dolduruyorsun falan. Tamam. Şimdi abi ilk başta bir motoru tartalım.
Daha doğrusu bir oturuş pozisyonundan bahsedelim. Şimdi ayaklarını ayaklıklara koy, motor seni taşır. Yok, taşır seni motor. Heh. Beni bile taşıyorsa zaten bu iş olur. Şimdi güzel oturdun, biraz böyle bir boşluk bırakmak lazım. Burayı dizlerimizle sıkıyoruz abi. Tamam. Tamam mı? Burayı dizlerimizle sıkıp bu bölgeyi kilitliyoruz motora. Hmm. Belimiz de biraz kambur. Tamam mı? Kollar düşük, omuzlar düşük. Aynen. Şunu böyle ortalayalım. Yok, bir şey olmaz. Bunu böyle ortalayalım. Şuralar kırık abi. Bu neden biliyor musun? Böyle olursa motoru kontrol edemezsin. Böyle olduğu zaman motoru daha rahat kontrol edemezsin. Eyvallah, anladım. Evet, Oynama. omuzlarınız düşük. Motoru alttan kilitliyoruz. Bel de kambur olduğu için tümseklere girdiğimizde bu görevi görüyor. Biraz amortisör görevi görüyor. Yani belimize çok yük bindirmemiş oluyor. Anladım. Oturuş pozisyonumuz bu şekilde ama böyle çok şimdi çok fazla sıkmanı tavsiye etmem. Zaten yapmayacaksın. Başka bir şeylere konsantre olacağın için motoru sıkma gibi bir şey aklına gelmeyecek ilk etapta. Tamam. Şimdi abi koy ayaklarını yere. Koydum. Şimdi motoru böyle bir dengeye al. Ayaklarının üstünde. Motoru böyle bir tart. Motorun ağırlığını bir hisset. Böyle üstünde gidip gelme. Ha, öyle yap. Bir şey yokmuş Böyle lan bir bunda. ağırlığını bir sağa böyle bir yat. Aynen. Bir bak bir ağırlığına taşıyabiliyor musun? Bu tarafa zaten ayaklık var, Aynen. yapmıyor. Böyle bir kendince hissiyatını yap. Bir de şimdi ağırlığı Taşın, biz motora pehlivan adamız abi, taşırız Yok, ya. taşırsın. Şimdi bir de ağırlığı motora taşıtmayı öğrenelim abi. Şimdi tut motoru yine ayakların üstüne al. Böyle ya. Şimdi zaten motorla duracağın için arka frene basılı tutuyorsun. Bu ayağını yere indir. Heh, şimdi motoru düz al. Yani kendi dengesini al. Freni bas abi. Bas. Buradan da bas, oradan da bas. Tamam, ikisini de bastım. Bu ayağına çok yük bindirmeden motoru dengeye almaya çalış. Aslında normalde bir tek bu ayağın basıyor ama motora ağırlığı taşıtmayı öğretmek için. Eyvallah. Motora şu an hiçbir yük yok değil mi? Sol ayağın. Aynen. Motora ağırlığını motora taşıtıyorsun. Bu önemli bir özellik. Trafik ışıklarında dururken bu ayağın frende, bu elin frende, bu ayağın yerde ama ağırlığı motora taşıtıyorsun. Anladım. Çünkü çok yük binerse bu dizin yorulur yani. Yorulur. Evet, kasılır, kramp girer, ıvır zıvır. Aynen abi. Şimdi kumandaları öğrendin. Kontağı aç. Bir motor kendini sensörlerini bir kontrol etsin. Bu elimle açıyorum değil mi? Bu frende dursun İstersen yine. yok. Freni bırakabilirsin. Motoru Bırak. ayaklığa koyabilir. Heh. Şimdi Yarım mı kontağı aç. açıyorum abi? Aynen. Aç abi. O bir kendini kontrol ediyor. Sensörler bir şeyler yapıyor. Evet. Şimdi frene basılı tutarak, ya bir de şunu söyleyelim. Şu ne? Motosiklet boşta Demek. Aynen. Şimdi birinci vitesi Şimdi kullanacağız. arabalar hep parkta oluyor ya, bunun boşta mı olması Bunun gerekiyor? boşta olması gerekiyor. Eyvallah. Boşta olmadığı zaman çalışmaz. Vitesi freni çekmen lazım. Bir de ayaklığı kapatman lazım. Eğer vitesteyse. Anladım. Şimdi şu an boşta, çalıştırmaya hazır vaziyette. Tamam. Motor sıcaklığımız iyi. Normalde motoru ilk geldiğim zaman sabah bir 5 dakika falan ısıtmak gerekir. Hemen motoru çalıştırmaz Yürüyüp gidilmez. Tabii motora zarar verir. Şimdi motorumuz çalışır vaziyette. Freni sıkarak abi motoru marş motorundan çalıştıralım. Sehpa falan duruyor değil mi? Dursun. Hadi bismillah. Motorumuz çalışır. Freni bırakıyorum. Ama boşta. Şu an yani gaz vermen hiçbir işe yaramaz. Çünkü motor boşta. Aynen. Şimdi bekliyoruz. Şimdi yok, hazır. Gitmeye hazır. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Arabadaki gibi şunu tam sık çekiyoruz. Debriyajı. Debriyajı tam çekiyorsun abi. Tamam. Vitese yapacağın şey tabii frenle birlikte yap. Bunu tam çekip vitesi bir defa aşağı basıyorsun. Sonra Birinci bir vites alıyorum. aşağıdadır. Tamam, yavaş yavaş bırakıyorum. Ondan sonra aynen arabadaki gibi düz vites araba sürmüşsündür. Tabii canım. Aynen. Yavaş yavaş bırakıyorsun ama şu anda gitmiyoruz. Şu anda kavramayı öğreneceğiz. Eyvallah. Motor nerede kavruyor, Tamam. onu falan test edeceğiz. Tamam. Şimdi tekrar çalıştır abi. Düzeltiyorum. Ayakları kapat. Tamam. Debriyajı çek. Şu an birinci viteste. Freni bırakabilirsin. Şu an buraya çok fazla yük bindirme. Dirseklerini de kır biraz. Aynen. Bu arada kask taktım, eldiven ve de dizlik takmadım çünkü kavrama yapacağız. 1-2 şöyle bir gideceğiz Aynen, diye. şu an zaten Yani yoksa yerlere gidiyoruz. eldiven, ondan sonra falan hepsi var yani. Onlar kullanılacak malzemeler zaten. Şimdi abi kavramayı öğreniyoruz. Tamam mı? Kavramayı da şöyle hafif bırak. Motorun gidiş kavrama yerini bir öğren. Gaz vermeden. Yok, gaz vermeden.
Ama motorun gidiş yerini öğren, geri sık. Öğren, geri sık. O kavrama yerine bakıyorsun. Biraz daha yap. Biraz daha praktis yapman lazım. O kavrama yerini tam görmen lazım. Şurası işte abi. İşte orası var. Gidiyorsun işte sen baya. Oğlum gaz vermiyorum ki. Gaz vermiyorsun ama motor onu götürür. Tamam anladım ama ikinci viteste ne yapacağım? Lop lop diye yapmayacağım yani. Düşünme zaten de. İkinci vitesin devrine ulaşacak mesafemiz yok. Şurası kavrama abi. Ha, orası kavrama abi. Şimdi kavrarken sen ufak git oraya. Tamam mı? Yine kavramayla dön. Tamam mı? Ondan sonra gel. Sonra yavaş yavaş ayaklarını yukarı çekmeye. Tamam. Sadece kavramayla gaz vermeden. İstersen çok küçük gaz verebilirsin. Çok küçük. Adam baya gidiyorlar. Bu iş tamam. Ya Berkay, yemin ediyorum yeni yürümeyi öğrenmiş çocuklar gibi mal gidiyorum ya. Çok güzel. Herhangi bir sorunda direkt debriyajı çekiyorsun abi. Hani baktın şeyler ters gidiyor. Frenden önce debriyajı çekersin. Ama ikisine de basabilirsin yani. Eyvallah. Şimdi git bakalım tekrar oraya. Yine kavramayla git. Çok gaz vermeden. Hiç gaz verme. Kavramayla git abi. Gaz falan değil. Ne oldu? Berkay boşa nasıl alınıyor? Boşa debriyajı çekip şeyi yukarı çekiyorsun. Burada yeşili görürsün zaten. Neyi yukarı çekiyorum? O vitesi aşağı bastın ya. Evet. Bunu yukarı çekiyorsun. Ha. Şimdi ikiye geçti. Hı. Bas. Ha, şimdi geçti. Şimdi debriyajı bırakabilirim değil mi? Hadi. Yani zor değil açıkçası. Zor değil, gidiyor Evet, çünkü. gidiyor. Yani ama şu var. Öyle ben biraz gaz verip kalkabilirim de. Orada sorun yok da Evet. ikinci vitese geçiş. Şimdi arabada hep böyle vites yanında. Hiç ellemiyorsun zaten otomatikte. Ama manuel viteste de mesela şey yapıyorsun. Debriyaj falan yapıyorsun. Vites burada, debriyaj orada. Aynen. Bunda debriyaj burada, vites burada falan. Bütün her şey yer değiştiriyor bir Yer anda. değiştiriyor aynen. Yani O zaten tamamen böyle karışıyorsun yani tamamen. ona alışana kadar ilk başta sana vites değiştirmiyorlar. Bir de bundaki viteste şöyle bir değişiklik var. Şimdi 1'e basıyorsun, aşağı basıyorsun 1. Yukarı çekiyorsun ondan sonra. Yani boş 1 ile 2'nin arasında. Boşta duruyor, 1'e basıyorsun 1 oluyor. Sonra zaten o hızla giderken boşa düşmüyor, 2'ye atlıyor. 3, 4, 5, 6. Sonra aşağı basıyorsun bu sefer aşağı inmek için. Anladım. Şimdi body gittin geldin. Güzel. Bir denedim. Şöyle bir baktım. Şurada şöyle birinci viteste vites değiştirmiyorum da basıyorum ona. Bir gittim geldim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Sen motosiklette öğrenilmesi gereken en önemli şey, en birinci şey fren yapmaktır. Tamam. Öyle gitmek, gazlamak falan değil. Şimdi bir freni anlatalım ufaktan sana. Tamam. Şimdi abi fren, bu debriyaj tabii. Şaşırdık. Adam da şaşırdı. Şimdi abi freni böyle arabadaki gibi cart diye asılmıyor. Ben tek parmak yapıyorum. Tek parmak, çift parmak, 4 parmak hiç fark etmez. Ama Yavaş. basacağımız oran artarak. Yani durmak istediğimiz hızımıza ve durmak istediğimiz şeye göre artması gerekiyor. Ha, kademeli Tabii veriyoruz şimdi yani. bunu cart diye asılırsak ne olur Küt biliyor diye musun? durur. Bu amortisör kapanmaya şey bulamaz ve lastik kayar. Benim öyle bir videom var. Yani düşüyordum az kalsın da Allah korudu. Nasıl motosiklet toparladı. Allah korudu beni orada yani. Tamam. Yani fren şimdi sen biraz daha ileri gideceksin. O yüzden freni de anlatayım. Freni yavaş yavaş sıkıyoruz abi. Birden cart diye asılmıyoruz. Ben şunu yaptım. Hiç frene sadece şuradaki stop sign'da dur işaretinde frene biraz şöyle tek parmakla asılır. Aynen. Onun dışında debriyajı sıkıyorum ben. Debriyajı tabii. Şu anda debriyajı en kötü durumda yani herhangi bir panik anında debriyajı sıkmak senin için şu anda önemli. Yani
60'la giderken debriyajı sıkmak sana hiçbir şey fayda sağlamaz. Hatta motoru daha da O hızlandırır. yok, ben Ama şuradaki, şu anda evet, motor şuradaki debriyajı şeyden sıktığında bahsediyorum. seni durdurur. Tamam, o zaman O şimdi yüzden deneyeyim mi? frene çok bir gerek yok. Gerek yok, Şu aynen. an abi aslında biraz da scooter'dan tecrüben var. Aynen. Sen böyle bir dengeni falan biliyorsun. Ben gördüm zaten seni. Biraz sıkma kendini, tamam mı? Buradan Abi şöyle, gerçekten hayatımda ilk defa vitesli ve de bu kadar büyük motor kullanıyorum. Şimdi Berkay diyor ki Amerika'da bu motor başlangıç motoru diyor. Ulan Aynen dedim, abi. başlangıç buysa biz artık pro olduğumuzda neye bineceğiz? Şu kadar motoru falan mı bineceğiz? Ya? Orada duruyor abi işte. Ha bak burada duruyor seninki. Hemen nasıl konuştu? Orada duruyor abi. Motorun diyor. sahibi. Sıcak ya motoru. O yüzden. İsteyene Türkiye'de yollarız. Şimdi Eyvallah. abi dediğim gibi, öğrettiğim gibi kavramayı veriyorsun, devam. Birinci vites ufak ufak gaz verebilirsin. Dirseklerini her zaman kır ki daha Yo, çok öyle kolay yapıyorum kontrol zaten. edebilirsin. Bir de abi bakış çok önemli motosiklette. Bu da ikinci öğrenmen gereken şey. Motora bakmayacağım, yola Motora bakacağım. bakmıyorsun. Bakışlar hep yukarıda ve döneceğin zaman da tamamen virajın döneceğin çıkışa bakıyorsun. Bunu ilk başta yapmak çok zor olur. Yani burada yapmana gerek yok. Ama sakın buralara bakma. Tamam mı? Hep ileri bak abi. Çünkü motosiklette baktığın yere gidersin. Bu kuraldır yani. Baktığın yere gidersin. Arabada da GPS'in olduğu yere gidiyorsun. Olduğu yere gidiyorsun. Waze'i açıyorsun, devam. Waze'i açıyorsun, gidiyorsun. Tamam hadi, mol sende. Hadi Mol bakalım. sende abi. Şimdi bismillah çalıştırıyoruz. Neden çalışmıyor? Çünkü bunun yüzünden. Heh. O kadar da kavramamız var hocam ya. Hadi bakalım. Evet, şimdi şuradan Motoru dizinde tutmaya çalış. şu dizimle. Yani üstündeyken ama şu an değil. Şöyle, ha, anladım. Birinci viteste Oraya tam bas abi. Ne ucunda basıyorsun? öyle mi? Şöyle mi basayım? Bak tam bas abi. Bak bu kadar ya. Biri attık. Ya bakma ona. Şimdi hiç gaz vermeden deminki gibi kavramayla gidiyorum. Hadi bakalım, Kendini bismillah. rahatlat abi. Dirsekler kırık, omuzlar düşük, sıkma kendini. Çok güzel. Aynen böyle, devam. Harikasın. İşte bu. Haydi bakalım, bismillah. Ulan ne değişik bir işmiş. Biraz da gaz vereyim. Evet, tabii şimdi gazı, freni falan bilmediğim için böyle kesik kesik falan veriyorum. O yüzden biraz değişik ama çok zevkli gerçekten. Şurada şöyle dönmek bile zevkli yani. Şuradan debriyajı yine salalım. Hiç gaz vermeden şöyle dönelim. Evet, hocamızın dediklerini hatırlayalım. Karşıya bakıyorsun. Biraz da gaz vereyim ya. Şöyle hafif bir gaz vereyim yani. Çok oldu. Pardon. Şuradan dönüyoruz. Çok zevkli ya. Gerçekten iki tekerin üzerinde gitmek hakikaten zevkli yani. Şöyle bir de ara gaz çekeyim. Yavrum benim. Şimdi kademeli sıkıyorum şöyle yavaş yavaş. Debriyajı da saldım biraz. Bu stop sign'da durmamız lazım. Park halinde, yani park arasında olsanız bir otoparkta dikkat ediliyor. Bir de şurada petrol var. Orada niye duruyor onu da anlamadım. O yüzden biraz da tırstım ondan. Evet. Gayet rahat şu anda. Dirsekler kırık. Omuz düşük. Çok rahat bir şekilde gidiyor zaten motor. Yani hiçbir gaz vermesem de debriyaj aslında zaten rolanti götürüyor motoru yani. Çok güzel. Çok zevkli. Bir de bu başlangıç motoruymuş ama yine de sesini çok beğendim motorun. Evet. Biraz gazı ayarlayamıyorum, sadece o var. Gelirken de bir şekil yapayım şöyle. O kadar şeklimiz de olsun yani hocam. Ara gazını da verdin, hadi bakalım. Evet. Şimdi vitesi yukarıya çekip boşa aldım. Boşta şu anda. Debriyajı bırakıyorum. Bunu da böyle olduğu için kapatamadım. Yine bir karıştırdım hafif. Olsun, önemli değil. Falan filan. Onlara alışırsın. Evet. Ayaklığı aç abi. Motorun kafasını şöyle kırıyor muyum bırakırken? Aynen. Böyle yaparsan daha çok yük taşır. Tamam. Şunu da şöyle kapattım. Şimdi ne düşünüyorsun abi? Anlat bakalım. Başlangıç motoru olur mu abi? Abi şunu bir çıkartayım da ondan sonra. çıkaralım. Azıcık yanmışım. Abi şöyle söyleyeyim. Başlangıç, sonlangıç falan filan bilmiyorum. Ama gerçekten keyifli bir iş. Keyifli bir şeyler. Çok keyifli gerçekten. Güneşe bakamıyorum, bunu takacağım, pardon. Gerçekten çok keyifli. Yani bir de ben bunu bu kadarını bilmiyordum mesela. Motora hiç gaz vermiyorum ama rölanti sadece götürüyor beni. Evet. Yani o da güzel bir şey. O da hoş bir şey.
Bir tek sorunum oldu, onu söyleyeyim. O da şu, fren yaptığımda ya da gaz verdiğimde ayar bilmiyorum. Ya Yani o zaten hafif gaz verin diyorum, ök diye kalkıyor. abi o şöyle. Şimdi ben Ege'nin motorunu süreyim. Bak eski motorum olmasına rağmen istop ettiririm. Ha, ayar Çünkü olduğu için tabii yani. debriyajı farklı, onu kavraması farklı, fren ayarı farklı. İstop ettirebilirim yani. Frende bastığım zaman o çok sert tutuyormuş, bir dahakine daha dikkatli davranayım. O normal. Ben motor değiştirsem de olur o bana. Geç abi mesela gaz ver. Farkını kendin görürsün Evet. zaten. Bir tane daha şöyle geçelim. Hazır varken. Oğlum bu nasıl duruyor böyle ya? Biraz yatık. Bu cinsmiş ya. Bismillah. Şuna bakacağım. Artık öğrendim, bu biraz daha hafif gelir şimdi sana. Öyle mi? Ama biraz daha eğilmeli bu. Bu yarımda duruyor, şu anda sağlam değil mi? Evet, yalnız şeyde Bu değil boşta. yani. Boşta evet. Daha sert bir sesi var. Vav vav vav. O da dünyanın en sevdiğim ses, egzozundan geliyor. Aynen. Çok seviyorum. Ayakta kapatmazsan stop eder. Ayakları kapatmazsan Ayakları stop eder. Saygı, sevgi, hürmet. Şu anda da viteste bu arada. Şimdi direkt çalıştırabilirdin. Öyle şey yap. Bizde her şey kuralıyla geçin. Çok güzel abi. Her zaman. Yukarıda bunun bayağı. Bayağı yukarıda. Çok yukarıda. Evet. Ona göre yani. Ben aşağıda seviyorum. Çok yukarıda. Ben de öyle seviyorum. Aman abi. Satılık motor. Yavaş yavaş. Bu bana çok rahatsız geldi. Yani şöyle, mesela dönerken falan elim şuraya takılıyor. Takılır. Bunun gidon turu çok dardır abi. Evet, çok da. O mesela öyle değil. O bayağı kırıyor kafayı Evet, yani. kırıyor. Onun turu güzel. Ama bu mesela şöyle dönerken falan elim buraya takılıyor. Ama onun dönüş daha rahattır. Ya bunun daha doğrusu daha rahat araları Daha gelsin. rahat Daha dönüş. kıvraktır bu motor. Öyle mi? Tabii ki Ha, daha kıvrak. anladım. Ama yani genel olarak light bir mi? Yani light derken gidişi falan daha böyle bir rahat gibi geldi yani. Hani Evet. hantal değil en Değil. azından. Öyle bir şey var. Ama işte pozisyonu rahatsız. Evet, biraz öyle bir durum var. Ya bu seni direkt Sürekli yatırır yatıyorsun. ya. Yatış. Evet. Evet. Evet efendim, bugün sevgili Berkay bana ilk defa bir vitesli motor kullandırdı. Gerçekten bir döndüm. Ya denge konusunda hiçbir sıkıntı çekmedim. Çok güzeldi evet. Yani Allah var, scooter çok kullandım çünkü. Ama hani ikinci vites ve sonrası için bir de o pratikleşmek için işte debriyaj, fren, gaz falan filan. Onlar biraz canımı sıkıyor olabilir. 10 numara 5 yıldız
Güzel bir kanal yaptı kardeşim. Bol bol da video ile besleyecek söz Bekleriz. verdi. Siz de mutlaka ittirin. Abi video çek, abi rahatsız edin böyle. Hepimiz Ne gerekiyorsa bekleriz. yapın. Çok güzel içerikleri var. Düzgün, kaliteli. Çeşitlendirmesine yardımcı olun. Ellerine sağlık kardeşim. Rica ederim abi. Seni de motorcu yapacağız artık. İnşallah. Hadi bakalım. Sevgili Ege de bu arada kamera arkasında bize yardımcı oluyor bu sıcakta. Allah razı olsun kardeşim. Sevgili Rica ederim. Ege Alkan. Efendim, en kısa zamanda yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Karşınızda olduğumda da yeni böyle motorla bom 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 falan geleceğim. Harley ile falan geliyormuş Öyle, böyle. öyle. Görüşmek üzere, hoşçakalın.